কোনটো? ৰাজু টিছৌৱে কৈছে? অ, অ। EMটো? অ। কি কৈছে? চেয়াৰমেন? অ, চেয়াৰমেন। সি আহিছিলেতো আমাৰ। কেতিয়া মানে সি, আহিছিলে? সি কেতিয়া আহিছে? এই বহুত দিন হ'ল। কি কৈছিলে সি আহি কিনি? এই সিহঁতেও আহিছে মোৰ তাত। অ। তেতিয়া আহিছিলে সিহঁতে, আহি নেকি ক'লে আৰু মোক। "অ বাবা, তেতিয়া আৰু কোনো জাগা নিদিয়ে ইয়াত বহিবলৈ।" তেতিয়া মই কৈছোঁ, "দে, হ'ব, মোৰ তাতে বলক।" তেতিয়া আৰু মানুহ গোটাবলৈ ক'লে। মানুহটো গোটালোঁ, চব মাইকী মানুহ একদম চোতালতে ভৰ্তি হৈ গ'ল। তেতিয়া ইয়াত মিটিং চিটিং কৰিলোঁ, ঠিকে আছে, কোনো কথা নাই। এনেকুৱা ক'লে, ঠিক আছে, আমাক 500 টকা দি গ'ল আৰু। এই ৰাইজক মানে, নহয়, নহয়, কথাটো শুন। মানে, বৰ্তমান কৰগাংথি MAC Raju টিছৌৱে ইয়াত স্কুল মাটি জানি কিনি আপোনাৰ তাত আহি কিনি সি থাকিব দিছে। হয়, হয়। সি পাৰ্মিশ্যন দিছে। পাৰ্মিশ্যনটো আগতে লৈছোঁ মই। অ, অ। নহয়, সি আহি কিনি কৈছে নেকি? থাকিবি বুলি কৈছে নেকি? আগত আহি নেকি কোৱা নাই আৰু। অ। মানে এইদিনাখন ৰাইজৰ আগতো সি মোক এই ইয়াতে মাতি কৈছে আৰু। অ। "ৰ, এতিয়া চবক গোটাবি।" এনেকুৱা কৈছে। এইটো ৰাজু টিছৌ মাটি নহয়তো এইটো? নহয়, নহয়, নহয়। এইটোতো আমাৰ লোকৰ বহা মাটিহে। ৰাজু টিছৌৰো নহয়। আমাৰ লোকে বহা মাটি, ছাৰ, কিয় মই মিছা কথা ক'ম না? এইটো স্কুল মাটি, অ, আপোনাৰ হয়। মাটিও নহয়। অ, আমাৰ এতিয়া হেডমাষ্টৰ কেইটা আপোনাক একো কোৱা নাই? একো কোৱা নাই। হয় নেকি? আজিলৈকে কোৱা নাই। অ। অ। চব মই চাফা কৰি থাকে আৰু। আচ্ছা। অ, হাগা মুতা কৰি দিলে, "এই পুতলা, আৰে কোনে লেতেৰা কৰি দিছে, পেলাই দে বাবা।" পেলাই দিয়ে, চাফা তাফা কৰি দিয়ে, মই নিজৰেই হয়। এনেকুৱা বুলি ভাবি মই কৰে আৰু। সিহঁতে মোকে মাতে। কিমান ঘৰ আছে ইয়াতে? এইটো কোনো ঘৰ নহয়, মোৰে ল'ৰা ছোৱালী কেইটা। হয় নেকি? খালি ইয়াত অকলে নেকি আপোনাৰ? অ, মোৰ এইটো একটা হেৰি ঘৰ, এইটো মণিপুৰী। হা? মণিপুৰী। কোন? পোহৰ মাষ্টৰ, পোহৰ মাষ্টৰ। এই হেডমাষ্টৰ নহয়। হেডমাষ্টৰে ইয়াত সিহঁতৰ কাৰণে থাকিব দিছে? অ। কোন লিখে? নামটো কি লিখে হেডমাষ্টৰ নামটো? পোহৰ মাষ্টৰ। পোহৰ কি লিখে? নামটো কি আছিলে? পোহৰ, পোহৰ। পোহৰ। পোহৰ ছাৰ। ইয়াতেও আছে নি? এতিয়াও আছে নেকি? এতিয়া নাই। গুচি গ'ল নেকি? স্কুল নাই না। আছে নেকি? এতিয়া নাই। আৰু যোনটো এইটো লাষ্ট ঘৰটো? এইটোওতো আমাৰে ল'ৰা। অ। হয়। নহয়, নহয়। হয়। এইটো কাৰণে আপোনালোকে বেলেগ জেগাত থাকিলে হ'লে আমাক একো ক'ব কথা নাই দেই। কিন্তু এনেকা নহয়, শুন কথাটো। আপুনি কওক। স্কুল মাটি আপুনি কেনেকা সাহস পাইছে থাকিবৰ কাৰণে? আৰু মই কথাটো কওঁ, নহয় জানো? আমাৰ লোকৰ ইয়াত জংঘল ভাঙা মানুহ হয়, জংঘল কাটি আমি বহিছিলোঁ দেই। ইয়াত জংঘল কাটি বহিছিলোঁ। যেতিয়া আমাৰ কাউন্সিল আগত আহিছিলে, তেতিয়া ডাঙৰ ডাঙৰ মানুহ আহিছে, তেতিয়া আমাক এই ওপৰত আছিলে আমাৰ ঘৰটো দেই, তেতিয়া এইকেইটা চব হেৰি জংঘল আছিল, তেতিয়া আমালোকে ভাঙি চাঙি চাফা কৰি তাত বহুত পিছতহে এই স্কুলটো আহিছিল। তেতিয়া এই ওপৰত আছিলে, তেতিয়া আমাক ক'লে এই হাৰসিং ছাৰ আছিলে, MDC Harsing ছাৰ, তেতিয়া ক'লে, "এই বাবা, তহঁতিতো ওপৰৰ পৰা তলত যাব লাগিব।" আৰু মই কৈছোঁ, "বাবা, মই ক'তনো যাম? জংঘলটো ইয়াৰ পৰা ভাঙিছোঁ, আৰু আমালোকে এতিয়া দুখীয়া মানুহ, ক'ত যাম আমি, ক'ত মাটি পাম?" তেতিয়া ইয়াতে থাকি থাক বাবা, তহঁতি চিন্তা নাই, তলত নামি যা তই বাবা, এনেকা কৈছে আৰু আমাক। হা, তেতিয়া আমালোকে এই তলত ইয়াত তম্বু টানিছোঁ। তেতিয়া এতিয়াতো হেৰি পূজাৰ লগত ভাঙি দিছে হেৰিটো। তেতিয়া ইয়াৰ পৰা আৰু আমাৰ নামিলোঁ আমি। ইয়াত নামি থাকিলোঁ। দে, ঠিক আছে, সেইবিলাক কথাটো ঠিক আছে। অ, অ। এতিয়াতো আপোনালোকে জংঘল চাফ কৰিছে কৰা নাই, আমি দেখা নাই। দেখা দেই, নাই, হয়, শুন, হয়, কথাটো। নাই, ঠিকেই। এইটো কাৰণে আমিতো কমপ্লেইন পাই আছে যে এইটো আপুনি স্কুলত থাকি আছে। হয়। বেলেগে থাকিছে এইটো বেলেগ কথা। অ, অ। আমি একো ক'ব নাই। হয়। দেই, হয়। ইয়াতে আপুনি কিবা হৈছে এইটো কাৰণে ক'ব আহিছে, এইটো নহয়। অ, অ, হয় বাৰু। চৰকাৰ স্কুল কম্পাউণ্ডতে থাকিলে স্কুল ল'ৰা ছোৱালী আছে, এইটো অসুবিধা হ'ব। হয়। দেই, এইটো কাৰণে আমাৰ পৰা স্পষ্ট, আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ যুৱা পৰিষদ পৰা, অ, দেই। নাই, নাই, নাই। অ। এইটো কাৰণে মই প্ৰেচিডেণ্ট, এইটো কাৰণে আপোনাৰ কাৰণে আমি কৈছোঁ আজি, অ। ইয়াতে থাকি দিব নোৱাৰিব। আপোনালোকে বেলেগ জেগা বিচাৰিবি। ক'ত বা মানুহ লগত, এইটো চৰকাৰ, বেলেগ জেগা হ'লে বেলেগ কথা। অ। পট্টা আছে নে নাই আমি নাজানো দেই, অ। বেলেগ কথা। অ। কিন্তু এইটো স্কুল কম্পাউণ্ডটো, অ, হয়। ইয়াত থাকিব নোৱাৰিব। হয়। তো আমাৰ, আপুনিও কাত, ক'ত বা স্কুলৰ ভিতৰত থাকিলে এইটো ভাল নহয় না। হয়, নহয়, নহয়। অ। এইটো কাৰণে আপুনি নোৱাৰিব এইটো। মানে যোৱা বছৰো আমি আছিলে, কিন্তু যোৱা বছৰ আহিছিলে। মই লগ পোৱা নাই তাক। হয়, হয়, লগ পোৱা নাই, কিন্তু থা। অ, অ। 10 দিন পাছত আহিম আমি। আচ্ছা, আচ্ছা। দেই, 10 দিন ভিতৰতে এইটো চাফা হ'ব লাগে। ইমান সোনকালেতো নোৱাৰিব বাবা, আমি নহয়, এইটো আপোনাৰ কথা। ৰ'ব, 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 ৰ'ব দেই ছাৰ। নহয়, শুন, আপোনালোকে শুন। কথা শুনিব, এটা মোৰ নহয়, কথা। আপোনাৰ কথা শুনিম। কিন্তু আমাৰ পৰা স্পষ্ট হয় এইটো। অ। এইটো আমি 10 দিন পাছত আহিলে এইটো ইয়াতো মানে ৰেডি হৈ থাকিব লাগিব। নহয়, জাগাটো খালী হ'ব লাগে। কিন্তু দেই। ইমান ফটককে 10 দিন পিছত আমি যাব নোৱাৰিম না, ইমান দিন থকা মানুহ। এতিয়া আপোনালোকে আজি কালি আহিছে, এতিয়া ফটককে মোক আজি নাই, যোৱা বছৰৰ পৰা কৈছেতো। এইটোওতো Dak master atum ya. Compound ke ho lahenlo. Long lo, non ke he, Nakhat school along compound along si bang keche atum chemachi pro. Koson pen koson ajir ding-olo pusi. Tame ajir ding-olo atum neng belong tum ke bang. Bosi tano anda terek rela si bang na paklang lahenlo, keche keche. A compound ke ho lahenlo de ya. School den Nakhat school along. Government a school along amatsi government pen a property along, school property arlo amatsi sorkar pen kipi a latrine hemso ta duk dak. Lapen lahai ring pen chinglok kadokave sorkar ke KMC lo. Jasemet pet ke la boundary ke hu la do hu lapen heno ladak angtan pen nangkachongvir atum dak. Angtan pen nangchongvir sita nangdothiplo. Lasi non itum abang ke KSYC asong abang arju memelo. Dak school authority atum tong pado ma, ma komat ne ahirjume kelong ma sita padolo. Athe latum, la nangthin dak kachepathe hai beng idu. Lasi non dak itum, don mai de dak do. Don phli don phongo do dak. Fishery ta dokok ko. Di ta komat kisi. Hala abang ke labang mane fishery kecho ahut tang ho. Hala abang Rongphar hem he de. Dan abang ke la border abang Rongphar hem he. Rongphar hem he. Tame government ke la transformer arlo abang ke la ta school lapen nelonglo de, school compound lo, lasi dak ajir ding-olo pusi kedo pusi kedin, lasi bang. Kadokave langpon nangpaklangpon nang karbi lo rata. Ke wall lo mati di ho. School a boundary wall lo lagi. Nanglitum thenglo mati ho. Non abang ke jo pu lang ho. Hem si chikim thiplo. Lasi ladak ke komat ne kechak abang do pusi itum chinilo. Dak set compound lo. ডাঙৰ দীঘল আছে। নহয়, এয়া কোনে থাকিব দিছে এনেই? সেইটো নাজানো ছাৰ। কোন কোন আছে ঘৰত? আমাৰ ঘৰতো দুজনে আছে, হাজবেণ্ড আৰু এইটো আমাৰ। আহি আছে husband. Karbi Student and Youth Council, KSYC pen itum dak Denaghat ahavar arat atum arding klui pen complain nangpi ajok itum pini dak vanglo. Lapen itum theklonglo dak Denaghat High School, Model School do dak LP School aso alongle compound along abang angtan pen nangkachongvir atum dak nangpleng hu. Don phli don phongo do ladak. Lasi latum thang school a compound along la don phli don pho kosonsi dang dolongpi pen dak ahem arit nangthir pame kama nelitum pini manghulo. Apotsi nelitum pini karju kangtung abang ke school authority atum pen tong la thani padolong ma, ma koson mesi dang dolongpo ladak. Lasi nelitum pini than kangdaklo dak. Nike ba an apor pikanglo latum aphan. Nike angbong pen atum alongsi dak pen la school compound arlo pen katke ili pute nelitum ke plung pu. Nelitum ke lahai chinilo. Lasi nelitum pini than kang amekalo ladak. Nangtum nike angbong me kat nangpo. Lapen ladak nelitum ar chinilonglo je dak latum nangkarju pen. Ladak binang an arleng kethe kachikrong atum ta involvement do ladak. Latum dak nangdothip abang ke arleng kethe atum ahirjume ta longsi dak nangdothip pusi pini nelitum chinilonglo. Lasi lake nelitum ke kroikre. Lasi nike angbong apor pilo, nike angbong katke lo pute nelitum ke nelitum mena vangsi dak ke nangthip thai pu nelitum ke. Lahai chinilo. Lapen nelitum dak kevang pen chinilo, school atum tame, school la kelang ni SMC pen chenglok la principal atum tame latum thang pupe. Mane latum pu ke dam nangpu pu ta pupe ta pupe la thane padolong, lasi karju meme a question dolo. Sitame pini dak kevang pen klangdaklo, School authority lapen arleng kethe atum dak, arleng kethe kechikrong atum, ladak involvement do ajoksi latum, la-an arni pen tame ningkan kep ingkoi pen dak nangdohuplo lasi. Lake nelitum kroikre. Ibang lalo hedi. Nelitum Jirding hoi ta pulo de, laso alam aputhak nelitum MAC sir aphan ta ningje than nangveklo la, nelitum pen hedi. Lasi labangso alam abang heta principal pen ta chingkilo, phone pen, by phone pensi chingki, office tame alangli abang initiative en-oi de nang tame labang along, labangso along kadokave involvement do tame labangso along nangpasiksak dunde ji aphansi choningrilo je. Ladak ke nelitum ta monit pinakpo ke jinso kedo, office tame aron along ke itum abang ke jinso nangnelo. Lasi majok akhei le do pusitame itum abang dak keche aso do-an aphan ke itum abang ke la school compound arlo abang ke plungvek nangji. Jongsi labangso along pen nelitum abang nikep pusi met president ningjelo, nikep si apor kipi kang, jongsi nikep pen jongsi eviction kathekthelang, klem thekthelang pute nelitum asi vangpo. Nangpi dakpo, ining ta che-o nangnelo. Jongsi council atum authority atum abang jongsi do putangte alanglitum abang ingsamjin pen vang pen adak nelitum abang KSYC asong pen eviction si aphrang phrang abang alanglitum abang than pare pen alanglitum aphan kaprek pacheterek pusonte nelitum abang choro parji, lasi alanglitum abang council aphan ta nelitum choningri kangtung abang lalo. Prapjin pen labangso along nangpa eviction detji lapen ingsamjin pen nangchingki chethan pen alangtum kaprek pacheterek te aphansi choningrilo.